Na 33 mga enfermedad bajo na surveillance del Departamento de Salud, ta esta número 1 el dengue tiene alto caso na Región 9 para na año 2016. Base na monitoring del Regional Epidemiology Surveillance Unit del DOH-9, desde el enero hasta diciembre 2016, alcanza na 7.298 el dengue cases ya registra na región. A según con el jefe del RESU, Maxwell Bermas, subido el caso de dengue para na año 2016 comparando del año 2015 que talilang na 7.019. Subido también el muerte por causa na dengue para na año 2016 con 36 casos, comparando el año 2015 que talina 25. Según con Bermas, subido el caso na año 2016 por causa na tiempo de soles del primer cuarter del año, donde montón según el Kenya ajunta agua. Due to the El Nino phenomenon wherein el mga gente, no, tan store water during that year, so that causes the increase of the dengue cases kay no hay kita shortage of water during that year, so people intend to store household water, no, and that may be due to that, that may be the cause of the increase during the past year. Alto caso de dengue ya registra na ciudad de Zamboanga con más de 3.000 casos, que ta segunda el Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay y Basilan. Según la DOH, continuando el día esfuerzo para implementar Dengue Control Program, importante para siempre según el community involvement para el propio limpieza na alrededor. In coordination with other programs such as the infection control and coordination with the surveillance system in the Department of Health. So we are constantly advocating to the public to again practice the 4S strategy and yung community involvement talaga. Community involvement of the people to keep their surroundings always clean. Fuera na dengue, top 2 también na de bien tiene alto caso na región el typhoid con 1.675 caso. Incluido también na top 5 el influenza-like diseases, caso de diarrhea y el hepatitis. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.